Lasho labumbana ihora lesithupha ekuseni nokusho ke ukuthi ke iyaqala ingqayizivele ingqalobutho yohlelo iEkhaya jikelele okuyilona lodwa ke vo uhlelo lwesidlo sasekuseni olusakaza ngesinguni kumabonekude lapha eNingizimu Afrika iyonkana. Ungahamba uzuvuvuka inyawo uphelelwe amanzi emzimbeni, lalela angeke uzuluthola uhlelo olufana nalolu esikwethulela lona thina la ekhaya jikelele. Omunye ke wembukelo wayebuza igirlfriend yakhe ethi baby ufuna nje ngenze njani ukuze ubone ukuthi ngiyakuthanda muntu wami. Kuthiwa hayi, yaphendula ke-girlfriend yathi ufuna ukuthi ngibone ukuthi uyangithanda? Hayi ke ngicela ukuthi uye kumsebenzi bese kungena ubhuti wami esikhaleni sakho kusebenze yena. Hayi ngizobona lapho ukuthi cha uyangithanda ngempela. Igama lami imbukeli nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Ihlabanga limhlophe qwa intokazi yale ondini ngaseshamthetho sesifundazwe esidaba sikubingelele sikamukele sibonga kakhulu ukuthi sibe nayo namhlanje ekuseni. Enkosi kakhulu Mamtshali. Mbukeli masibulise sikubhotise kwindawo osibukele kuyo. Ndithetha kaloku ngalo iphondo laKwaZulu Natal, eMpuma Koloni, eNtshona Koloni nakweminye ke imimandla. Namhlanje mbukeli masiqhubeke njengesiqhelo mani sikuphathela zona zitshisa phe ze wena ube zindlebe. Singalibasanga ke masijonge nangamanqaku esakuphathela wona kwingqungquthela ke ekubhungwa kuyo ngokusebenza kwemigodi kweli i-African Mining Indaba kubhengeze ukuba ingamakhulu imigodi engasetyenziswayo ezovalwa kweli. Kanti ke kwezemidlalo hayi jonga iBafana Bafana ibila isoma ilungiselela umdlalo wayo ne-semi-final neNigeria ngomso. Kubo baBafana Bafana siphezu kwenu. Kanti ke mbukeli ndimlo uKholosaka Lubisi uNonkanyezi. Le mbukeli inkanyeze nomsantsa phakathi kwezinye. UMadlongothi Mazipho Mamshukuma ozondwa ngezakhe izinto ncamagushe kwizihlwele ezindingqongileyo ndisithi makube chosi kubele. Bukeli masijonge eziphala phambili kule yure. Since 2019, the department has closed and sealed 251 derelict holes and shafts. Engqungqutheleni okubhungwa kuyona ngokusebenza kweyimayini kuleli African Mining Indaba kumenyezelwe ukuthi ingamakhulu ngamakhulu imigodi yeyimayini engasetshenziswa ezovalwa lapha eNingizimu Afrika. The EFF must never engage in violence. We are going to fight this election peacefully. We don't need violence. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ubongoze abalandeli beliqela ukuba baqinisekise ukuba unyulo lwalonyaka lunoxolo. So long ago that South Africa played the semi-final or let's talk maybe a final. So that motivates us to do as good as the guys of 96. iBafana Bafana iphezu kwamalungiselelo omdlalo wayo wama-semi-final ezowudlala neNigeria kowe-AFCON kusasa. I-Ivory Coast iyona ke singethe lo mqhudelwano. Ingaphezu kwamakhulu amathathu imigodi yeyimayini engasetshenziswa eNingizimu Afrika ezovalwa uhulumeni kule minyaka emithathu ezayo. Lesi simemezelo sidalwe umnyango wezamagugu ambiwayo nezamandla emhlanganweni wama-30 wokubhunga ngezeyimayini i-African Mining Indaba esingethwe enkabeni yedolobha eKapa. Zibalelwa ezinkulungwaneni eziyishumi izithunywa ezijamele lo mhlangano ozothatha izinsuku ezintathu we-African Mining Indaba. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi kusukela ngo-2019 uhulumeni usenze okuningi ngohlelo lokuvalwa kwemigodi yezimayini engasanakiwe ngenhloso yokubuyisa uzinzo kulomkhakha walokho ongamagugu ambiwayo. Since 2019, the department has closed and sealed 251 derelict holes and shafts. Over the next 3 years, the department intends to close a further 352 shafts. Criminal activity and the copper cable theft in particular has had a serious impact on key rail freight corridors in our country, including the supply of coal for export through Richards Bay, our coal terminal port. Labo abanentshisekelo yokungena kumkhakha wezezimayini bakhala kakhulu ngokuthi lihamba kancane uhlelo lukahulumeni ngokukhishwa kwemvume eyigunyaza ukusebenza kwabo. Of the 2,000 applications received since beginning of the financial year, the DMR has granted 268 processing rights, it has granted 32 mining rights, It has granted 85 renewals, 184 amendments, and 190 permits. And we thought we should give you these statistics because some mischievous journalists wrote that we have not processed nothing, it's zero. And this is not zero. Njengoba lo mhlangano uqhubeka eKapa, umkhakha wezezimayini eAfrika uphoselwe nenselelo ukuthi uqale uhambisane nesikhathi, ugxilise nokusebenza kwezobuchwepheshe besimanje. Inkokheli ye-EFF ibhenele kubalandeli balombutho baqinisekise ukuba unyulo lwalonyaka lunoxolo. UMalema uthi olunyulo lunganako ukubhebhethana kwezimvo, kodwa ke akufuneki lukhokele ngquzulwano. Ebethetha ke nabaxhasi beliqela kwidyunivesithi yase-DUT eThekwini. I-EFF imatasa ilungiselela ke usuku lwangoMgqibelo nalapho khona leli qembu lizokubeke lethula usomqulu wesithembiso zokhetho. Umholi waleli qembu uMnumzane Julius Malema uphansi phezulu esifundazweni KwaZulu-Natal nalapho khona enxenxa abeseka leli qembu ukuthi bafike ngobuningi babo eMoses Mabhida. Ukhulume nabafundi ke e-DUT nalapho ebakhumbuze khona ukuthi malingabi khona udlame kulolu khetho. The EFF must never engage in violence. We are going to fight this election peacefully. We don't need violence. We don't want to see the blood of an African person because of the elections. UMalema uthi akangabazi ukuthi ke i-EFF izokwenza kahle kakhulu okhethweni lapha esifundazweni KwaZulu-Natal. Leli qembu lathola ke amaphesenti evile kwayisishiyagalolunye ngo-2019 labe selizuza izihlalo ezisishiyagalombili esishamthetho sesifundazwe. We want successful elections where EFF will emerge victorious here in KwaZulu-Natal as the government of the day. Abafundi ke nabo bathi bayathemba ukuthi ke amaqembu ezombusazwe azokuzibeka eqhulwini ke izifiso zabo. Sebegxile kakhulu kuma drugs, abasanaka indawo yezikole, i-teenage pregnancy nayo iyabahlupha abantu abasha kakhulu. Malema uphinde wanxusa i-National Prosecuting Authority ukuthi ivuselele ke amacala ayithweswe unogada walapha e-DUT owayesolwa ngokubulala umfundi uMlungisi Madonsela ngesikhathi ke kunembhikisho ngo-2019. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Kubizwe ufakazi wokuqala ecaleni likaSifiso Mkhwanazi obhekene nezinsolo zokubulala abesifazane abayisithupha abadayisa ngomzimba eGoli. Lwaba ngundabamlonyeni udaba lukaSifiso Mkhwanazi osolwa ngokubulala abathengisa ngomzimba abayisithupha okwatholakala izidumbu zabo esakhiweni sikababa wakhe. Nakube wavumile amacala okubulala uMkhwanazi, kodwa uziphikile izinsolo zokuthi wabulala ehlelile, kanti ngaphambilini kubikwa ukuthi waboshelwa icala lokudlwengula okukholakala ukuthi kwaba nokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe nabathengisa ngomzimba. Immediately I opened the door, I start when I was on my way going upstairs, I can perceive a smell, a very bad odor coming out from the property. Then when I opened the third office, then that's when I realized this is where the smell is coming from, but it was a bit dark. That's when I saw something lying on the floor. I called Mark Kumalo because we are only three people who got access to the building, which one is me, Mark is Mark Kumalo, and the third person is Imi. uDamien utshele inkantolo ukuthi uyena ubaba wakhe kanye nomunye umqashi ababe nevume yokungena esakhiweni, kanti futhi uthi uMkhwanazi wazama ukubaleka ngesikhathi onogada kanye noyise bezama ukumbuza ngesigameko sokubulala. Then one policeman, he asked us, do we have CCTV? We told him, yes, we got. Then we went to the CCTV to check what had happened previously last night. While we were busy checking, then I saw my son driving inside driving inside the premises of the workshop with a lady. When the policemen saw that incident on the CCTV, they say, this one we're going to arrest him. Kusasa kulindeleke ukuba kuphekwe ngemibuzo ubaba wakhe. I-Action SA ithi izakuxhasa iintsapho zabasebenzi abathathu bomgodi iLili ababeveleleke emathunjini omhlaba. Ababasebenzi babhubha ngethuba kuzika ikhonteyina ababesebenza kuyo ngonyaka ka-2016. Izolo ke beqitya iminyaka esibhozo sukela oko yenzeka le ntlekele. Bahlanganiswe ubuhlungu nosizi lwabo. Imndeni wakwaMnisi, wakaNkambule kanye nowakaNyerere ikhumbula abathandiwe bayo abashona enhlekeleleni yemayini ngo-2016. Quite painful when we get into this state because All the pictures, all the memories came back. But we do believe that one day we'll get closure. Ngonyaka odlule inkantolo yemantshi yathola ukuthi imayini, amaphoyisa kanye nomnyango zamagugu ambiwayo kufanele bathweswe amacala ngokushona kwezisebenzi ezintathu. I-Action SA ithi uhulumeni akayisinzanga imindeni. Iqembu ke leseka imindeni. The government and the mine management lied to us that the container cannot be retrieved. Through our lawyers, we expose them, and we are continuing to give them the support. Imindeni kanye nabebesebenza nabo bathi basanethemba. Igama lelo kusinani labantwana bethu bashona, mina ngine-power, abantwana bethu baphila. Have a glimmer of hope because we're done with the litigations. So now we are waiting for the BRPs to convene that the creditors meeting and let the creditors decide. I-Action SA kanye ne-Aquamanzi banethemba lokuthi imayini izovulwa ngalonyaka. Ingonyama yesizwe samaZulu, isilo uMisuzulu kaZwelithini, ifuna ibhodi leNgonyama Trust elengamele umhlaba ongaphansi kwamakhosi ligunyaze ukuthi lisebenze ngokuyimela, lingabe lisalawulwa umnyango wengamele ezolimo, ukwabiwa kabusha komhlaba kanye nokuthuthukiswa kwey'ndawo zasemakhaya. Isakhiwo Ngonyama Trust sinomhlaba obalelwa kuma-hectare angu-3 million KwaZulu Natali. Lo mhlaba kwangowahulumeni wakwaZulu ngaphambi kwenkululeko yakuleli. UButhelezi uthi isilo sizokwenza konke okusemandleni aso ukuvikela kwalomhlaba, ukulondoloza kanjalo nezinhlelo zentuthuko. UButhelezi uthi isilo uMisuzulu kaZwelithini usesayinde isivumelwano nesakhiwo esiqeqesha izisebenzi kahulumeni ukunika amakhono amakhosi ukuphatha. Amakhosi ayahluleka yini ukuyiphathela izwe kangangokuthi kumele aze aphathelwe ungqongqoshe eKapa na? Isilo sithi amakhosi aneyinhlaka eyisondele kubantu futhi eyisemthethweni. UButhelezi, omenyezelwe ngenyanga edlule kulesikhundla sokuba ngundunankulu wesizwe samaZulu, uthathe indawo kaMntwana kaPhindangene okhothame ngonyaka odlule. UButhelezi, oyilungu le-IFP, uthembise ukuthi ngeke asebenzise lesikhundla ukuzuza amavoti kwezombusazwe. And there is no political influence or any political favor which will accrue to any political party. Isilo siveze ukukhathazeka kwaso ngokubulawa kwamakhosi nezinduna KwaZulu Natali, abalelwe ema-50 amakhosi nezinduna ababulewe kusukela ngonyaka u-2018 kulesifundazwe. Ey'ndabeni ze-SABC, nginguVusi Khumalo, eThekwini. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi, mbukeli, usasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ke ngolwesine umhla wesibhozo kweyoMdumba kulo nyaka, umongameli uCyril Ramaphosa uza kwenza intetho yobume besizwe, isona. Uza kuthi ke thaca le ntetho ngemiba eyahlukeneyo ejongene nendlu yowiso-mthetho yesizwe. Phakathi ke kwezinye zazo kukuba kwatshiswa isakhiwo sepalamente, nto leyo ke eyakhokelela ekubeni lifuduke kwiholo laseKapa. Uqonda banzi ke malunga namalungiselelo esona ka-2024, sinxibelelana nentatheli yeendaba ze-SABC ezinze epalamente, uLulama Matya. Lulama, sikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini ngokwenza idinga kunye nathi. Mandibulise, mandibulele, ndibulise nababukeli bekhaya jikelele, Kholosa. Sibambe ngazibini. Elulama, ekubeni ke kwatsha isakhiwo sepalamente, safudukela ke kwiholo laseKapa, ingaba mhlawumbe isona iza kuqhutywa kwiholo yaseKapa nakulo nyaka, kwaye yintoni ebangela ukuba ingabuyeli kwindlu yowiso-mthetho? Kunjalo, Kholosa nababukeli bekhaya jikelele, amalungiselelo kangangento yobana seleqalile phaa kwiholo yesixeko saseKapa, apho lo msitho uza kubanjwa khona ngolwesine. Umongameli uza kuqala ukuthetha ngentsimbi 7 ngorhatya. Ukuba ke ingabuyeli kwindawo yasepalamente kukuba kaloku ayikakhiwa ngokutsha ipalamente. Indawo amalungu epalamente athi ahlale khona, umzekelo xa umongameli eyokuphendula imibuzo epalamente nakwezinye ke iindibano ze-National Assembly, incinci, ayikwazi uba amalungu ayi-400 epalamente angonela. Sakukhumbula into yobana ngamalungu epalamente ayi-400 aza kuthi athi azimase le ndibano, kwaye xa kuyisona kudibana i-National Assembly kwakunye ne-NCOP. So lo malungu nje ewodwa angaphezu ko-400. Kuphinde ke kubekho neendwendwe ezibalulekileyo ezithi zimenywe, umzekelo awabo babesakuba ngoomongameli beli lizwe baye bamenywe nabo babekhona, kwakunye nezinye izithwalandwe neendwalutho nabantu bezoshishino nabanye abantu abakumabakala athile abathi bamenywe ipalamente baza kuba yinxalenye yalo msitho, kwakunye neentloko ze-Chapter 9 institutions ziye zimenywe nazo zibe khona. So ayikwazi, akukho sakhiwo ke ngokwepalamente esinokwazi ukuthi sisingathe umthamo wabantu abaninzi ngolo hlobo. Yiyo ke le nto kuthe gqolo ibane le ndibano yesona ibanjelwa eCity Hall, not kwisakhiwo sepalamente. Kholosa. Njengokuba usitsho Lulama into yokubana ixhaphakile into yokuba kumenywe omongameli bangaphambili njengomongameli belizwe kule ntetho yesona, ingaba mhlambe ngophi umongameli esinokulindela ukumbona kulo nyaka, kwaye mhlambe ungabikho kwakhe uJacob Zuma kuya kuthetha ntoni? Kholosa, namhlanje amagosa, i-presiding officers epalamente, i-speaker se-National Assembly uNosiviwe Mapisa-Nqakula kwakunye nosihlalo we-NCOP u-Amos Masondo, kulindeleke into yobana babe nodliwano-ndlebe noonondaba malunga namalungiselelo esona. Kulapho ke siza kuthi sive ngokucacileyo into yokubana ngobani abamenyiweyo, ngobani abasele bevumile ezo zimemo ukuba beze, kuba kaloku abanye abantu baye bachacise into yobana abazukwazi ukuphumelela. Kumbandela ke Kholosa umalunga nowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma, ukuba akekho ababukeli abanakude ibothuse loo nto leyo, kuba izabe ingelotyeli lokuqala engekho, wayengekho nakwixesha elidlulileyo. Kuyaxhomekeka into yobana ngelo xesha lesimemo mhlawumbi umntu lowo umenywayo unazi commitments zithini na, okanye mhlawumbi angakwazi ke ngoku ukuza. So it should not be into eyothusayo kubabukeli xa owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma engekho. Kodwa ke phantsi kwale meko kuyiyo, ababukeli bayaziyo into yobana uthe uza kugaya inkxaso yovoto for eli qela litsha laziwa ngokuba ngumkhondo wesizwe. Asinakuthuka ke ngoku Kholosa naxa ababukeli beyayamanisa ukungabikho kwakhe kwisona malunga neli qela. Kodwa ke generally ifanele uba ayonto yothusayo leyo, kuba kumatyela agqithileyo ebengekho, therefore nangoku xa engekho it should be understandable. Kodwa ke njengoba ndisitsho, kule meko kukuyo bangaxoleleka ababukeli xa benokuyihlalutya ngenye indlela ukungabikho kwakhe, bamayamanise nokuba ethe uza kugaya inkxaso for iqela le-MK nezinto ezenzeka phakathi kwakhe kwakunye neqela lesizwe i-ANC. Kholosa. Enkosi kakhulu. Esingathanda uqonda mhlawumbi into yobana imalini ebekelwe bucala ukusingatha ngempumelelo le ntetho, kuba yonke into idinga imali ukuze yenzeke. Siyakhumbula kwiminyaka yangaphambili efana no-2019 ngenxa mhlawumbe yentlekele ye-COVID-19, noko amaxabiso ayephantsi, ibanjwe digitally, ikhosta phaa ko-2.2 million, ithe kratya kwelo nyanani. Ingaba mhlawumbe kulo nyaka iinkqubo zemali zokulungiselela zimephi? Kholosa, kwiminyaka edlulileyo imali ebekelwe isona ibisoloko ithethisa. Eyona mali inkulu eyakhe lo msitho wafikelela kuyo kuphantsi fike pha kwifoni kwizigidi 4 zerandi. Yadala isankxwe kakhulu loo nto leyo. Kwiminyaka edlulileyo embalwa ipalamente soloko isenza into yobana imali eyabelwe isona inciphe. Yafika iCovid, akwabikho msitho omkhulu kakhulu, namanani ehla yancipha ngakumbi. Nakunyaka ophelileyo ibinciphile, kodwa ke eyalonyaka Kholosa asikayiva nayo, siza kuyiva kakuhle namhlanje xa amagosa epalamente esichazela malunga nazo zonke iinkcukacha. Kodwa ke ndingatsho ndithi kule minyaka imbalwa idlulileyo ipalamente yenza unakho nakho ukuba uhlahlwa-lwabiwo-mali lwalo msitho lungatyabuli kakhulu, also considering imeko ekuyiyo yezoqoqosho apha eMzantsi Afrika. Baye batsho ke xa beyithetha bathi bajonge nezo meko into yobana noko ingatyabuli kakhulu, kodwa ke kumaxesha amaninzi idla ngokuba phaa kwizigidi 2 zerandi, idla ngokuma apho. Kodwa ke eyona nani lichanekileyo sakuliva namhlanje. Siyafuna uqonda kwakhona Lulama into yokubana ingaba mhlambe iinkqubo zona zokhuseleko eKapa nakwiindawo ezingqongileyo phambi kwale ntetho zime njani, kuba siyaqonda kaloku into yokubana xa kusondele eli xesha noonqevu bayasukuma kuba nabo bajonge ukwenza umsebenzi wabo. Uqala namhlanje sekubonakala into yobana ukhona uqala izolo, sekubonakala into yobana lo msitho uza kuba khona. Siyabona into yobana amapolisa ayafika. Sakukhumbula into yobana ayingomapolisa alapha eNtshona Koloni kuphela ajongana nokhuseleko, namanye asuka atyaliweyo asuka kwamanye amaphondo abakhona. Sele befikile ke kangangento yobana izolo bebesenza i-accreditation yabo ukwenzela into yobana bazokwazi ukuqalisa nokhuseleko. Kanti nangaphakathi epalamente sesibona into yobana kuyabrandwa, kuyalungiswa, kulungiselelwa umbandela wesona. Kanti nase-City Hall bamaxhaphetshu bayalungisa nabo, balungiselela umbandela wesona. I-security ke ngeli xesha iba tight kakhulu. Zikhona izitrato eziza kuvalwa ezi-around ipalamente, ziye zivalwe ke ukususela ngentsimbi yesithandathu ngolwesine ekuseni, okwenzela into yobana abantu bangakwazi nokuthi umntu amise imoto yakhe, zivalwe. Ukanti ke loo nto leyo iye ichaphazele nezivenkile namashishini akufutshane kwakunye nepalamente, kuba kaloku kuba nzima ukuhamba kwabanye abantu ukufikelela kubo. Ufumaniseke into yobana nawo ushishino lawo alukho njengesiqhelo, babanqaphanqapha abantu abangena kwezi venkile. Ukanti nasepalamente ngoku singabasebenzi singena epalamente umhla nezolo, kodwa ngalamini kuza kufuneka nathi senze i-accreditation yethu, kungene kuphela umntu ovumelekileyo ukuba angene, ongavumelekanga akangeni kwawungena. Nabasebenzi basepalamente abasebenzela ipalamente ukuba abanayo impephamvume ezibavumela uba bangene, abangeni, kuba ukhuseleko luqilima. Ukanti ke namapolisa nabe namagosa ezendlela aye abekhona ukugcina ucwangco ngemini yesona. Kuhle kakhulu ukuva into yokubana noko ikhona imimiselo ebekileyo iqinisekisa into yokubana kukhona ukhuseleko. Nantsi enye into Lulama, i-EFF siyaqonda into yobana isoloko iphazamisa isona. Sithetha nje inamalungu 6 athe abe kanti ayanqunyanyiswa, kuquka ke nenkokheli yombutho uJulius Malema. Yintoni mhlawumbe esingathi siyilindele kuba le ntetho ingaphazanyiswa kulo nyaka since mhlawumbe benqunyanyisiwe, kwaye ke siyaqonda into yobana kuwo lo nyaka ipalamente ibeke imithetho engqongqo yokuba akukho nabani na onolungelo lokuba aphazamise intetho kamongameli? Kulo mbandela weqela le-EFF, Kholosa, silindele isigwebo malunga Nokubhena kwabo malunga nele miqathango yepalamente ibekiweyo yokuba isona ingaphazanyiswa. Bebeyithathile lo mbandela bawubhekise ezinkundleni, so silindele ukuba inkundla ikhuphe isigwebo malunga noko. Malunga namalungu amathandathu anqunyanyisiweyo, silindele into yobana angabikho ke wona kwisona, kodwa ke amanye amalungu anganqunyanyiswanga wona anemvume yokuba abe yinxalenye yesona ngolwesine. Njengoba nawe ke Kholosa into yobana umbandela wesona is unpredictable, asiyazi ukuba kwakwenzeka ntoni na, kodwa ke ngokwepalamente, ngokwamagosa aphetheyo phaa epalamente, alindele wona into yobana izinto zihambe ngokocwangco, kuba imithetho ebekiweyo ithi mayingaphazanyiswa, makangaphazanyiswa umongameli xa eqalile ukuthetha. Akukho nto laa ndibano ayikuvumeli into yobana kwenzeke izinto ezinjalo. Silindeleke ke into yobana ulandelwe umthetho, kuba kaloku yindlu yowiso-mthetho ngaphezulu, wonke ummi woMzantsi Afrika kulindeleke into yobana athobele imithetho yoMzantsi Afrika. Kodwa ke njengokuba ndisitsho ndisithi xa kungenwa kwindibano yesona elolwahlobo, akho mntu uyaziyo into yobana kungenzeka ntoni na, kuba kaloku ngamanye amaxesha Kholosa kuye kwenzeka into yobana kwale mithetho ibekiweyo kukhona i-loophole, then mhlawumbi omnye umntu asebenzise laa opportunity ye-loophole ekhoyo ngelaa xesha. So njengoba ndisitsho, silindele into yobana kuthotyelwe le mithetho ibekiweyo, depending into yobana isigqibo senkundla ephakamileyo yalapha eKapa sithini na, kuba kaloku i-EFF icele umngeni kule mithetho isithi akufanelekanga into yobana kube njalo. Hayi, siyawubona into yobana kuyohamba njani xa sele ikhutshwa le ntetho. Enkosi kakhulu Lulama ngexesha lakho, siyathemba into yokubana uzoba nosuku oluhle, usilalutye kakhulu. Enkosi kakhulu. Siyabulela. Lowo ngibukele besithetha naye ibinguLulama Matya, intatheli ke yeendaba ze-SABC ezinze epalamente eKapa, esikhanyisela ke ngamalungiselelo okusingatha intetho kamongameli ayibhekisa ke kwisizwe. Kaloku mbukeli uyawukhumbula ukuba umongameli ke uCyril Ramaphosa uza kwenza intetho yesona ngokuhlwa kwangolwesine, kwaye ke iza kusasazwa ngqo kwizitishi zikanomathotholo nezikanomabonakude apha kwiziko le-SABC. Kuninzi ke mbukeli, nawe ndiqinisekile apha ekhaya into yokubana umongameli welizwe angakuthi thaca. Ewe kaloku sijonge imiba yentswelangqesho, ngapha ngucimicimi wombane, ubundlobongela buphezulu, zininzi mbukeli izinto ezigubungele uMzantsi Afrika. Ingaba wena mhlawumbe yintoni oyilindeleyo kuye umongameli uCyril Ramaphosa? Qiniseka kaloku into yokubana uyanxibelana nathi kumakhasi ethu, sive kuwe, kuba kaloku ilizwi lakho libalulekile mbukeli we-ekhaya jikelele. Masibhatale amatyala, qiniseka mbukela ugungqi sabukele inkqubo yakho. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Kanti njengamanje ke sibheke kwezemidlalo. Umqeqeshi wabafana Bafana uHugo Broos uthi iqembu lakhe linogqozi lokuyiphakamisa indebe ye-Africa Cup of Nations njengoba kwenzeka ngonyaka u-1996. INingizimu Afrika izodlala kowandulelo wamanqamu okokuqala eminyakeni engama-24 kwe-AFCON, nalapho ke izogadulisana khona nama-Super Eagles aseNigeria ngolwesithathu kusihlwa. Lokhu kuzobe kuyimpinda yomdlalo wandulelo wamanqamu owadlalelwa eLagos ngonyaka u-2000. Kuwo ke lowo mdlalo iBafana Bafana yakhala ngaphansi ngamagoli 2 eqandeni, kepha yabuya ke nendondo yethusi njengomthobanhliziyo emva kokuphuma isithathu kulomqhudelwano. Umsizi womqeqeshi weBafana Bafana uHerman Mkhelele wayesengumdlali ngesikhathi iNingizimu Afrika igcina ukufinyelela emdlalweni owandulelo wamanqamu. Leli qembu lagcina ukunqoba lo mqhudelwano eminyakeni engama-28 edlule. Laqeda endaweni yesibili noJomo Sono ngo-98, laqeda endaweni yesithathu noTrot Mlotho. Certainly a motivation for all my players. That is so long ago that South Africa played the semi-final, or let's talk maybe a final. So that motivates us to do as good as the guys of 96. Umgadli Evidence Makgopa ufuna ukukhokhela umqeqeshi ngokumthemba. First place, I have a coach that believed on me. The coach that called me, and the people were already like, why this player? So for the fact that coach called me, I'm here to do the job. I'm here to play, and I'm gonna play my whole heart for him. Like, I'm gonna do whatever I have to do for the coach. IBafana Bafana ayikaze iguqise iNigeria ku-AFCON emidlalweni emithathu yalomqhudelwano. Usapho lukaCaptain weBafana Bafana uRonwen Williams lumothulela umnqwazi ngomsebenzi wakhe bobuqhawe bedlala ke kaloku neCape Verde ngomgqibelo wokugqibela wendebe yezizwe zase-Afrika e-Ivory Coast. Lonozinti ke wenzelelwane yaseGqeberha uye ke waduma emva kokuba enqande ipenalty ezine kumdlalo weBafana Bafana neCape Verde. Obethuna bathethile befamily sithi nco. Sibambe ngazibini kuGcobani Blom usenzelele ngxelo. Usapho lwakwaWilliams beluchulumancile ngale ntsasa yanamhlanje emva kokuba unyana wabo uRonwen ongunozinti nongukapteni waBafana Bafana edlale kakuhle. uRonwen wazibandakanya nebhola ekhatywayo eneminyaka emihlanu. Susela ngoko zange ajonge ngasemva. During the penalty shootout, I knew for myself that Bafana Bafana has a chance. Because I know Ronwen, even if it's only one penalty that he'll save that penalty. But I didn't know that he'll save 4 penalties, really. I wasn't sitting, I was jumping, walking up and down. The day when Hazel gave birth to him, he was so anxious to come up, to come out. He was hanging there. They had to rush her in, and that is how he was born. And my late father-in-law, he used to say that this Ronwen was going to be South Africa's #1 goalkeeper one day. Olu sapho lunalo ithemba lokuba iBafana Bafana ingaphumelela indebe ye-AFCON. I just want to first of all congratulate them on a good game, and I want to wish them well. And I know that they will make us proud. So well done, Ronwen and team. Go out there, give it your best, and we are very proud of you. Iqela leBafana Bafana liza kuqubisana neNigeria ngolwesithathu. NginguZolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo loMpuma Koloni. Umdlalo wamanqamu wendebe yomhlaba ye-FIFA ka-2026 uzosingathwa eNew Jersey bese kuthi ke umdlalo wokuvula udlalelwe eMexico. IMexico iyizwe lokuqala ukusingatha umqhudelwano wendebe yomhlaba ihlandla lesithathu kwazise labeliyizwe elisingethe ngo-1970 nango-1986. Of course, being in New York, which is such a cosmopolitan city where you have between New York and New Jersey over 200 nationalities already there, celebrating and uniting the world is really something unique. I have to say, though, as well, and compliment all other 15 host cities. They were fantastic. It has been for all of us at FIFA very difficult to choose until the last minute or the last second, but I'm sure that we'll have an incredible final in New York, New Jersey, and a fantastic FIFA World Cup in 26. Canada as a whole, we have just such a incredible melting pot of people. But Toronto especially, there are just so many different cultural experiences. So when the World Cup hits, it's like everyone's on the street. Everyone is like, it's beautiful. Yeah, it's beautiful. It's a beautiful time. And I mean, obviously there's passion in many things, but the passion in the World Cup, I think, is unmatched. Isikolo sebhola ekhatywayo sizinze eGqeberha eMpuma Koloni iKeep Active Sport siza kubhadula phesheya kwelwandle ukuya kuthabatha inxaxheba kwenye yeetumente zolutsha ezidumileyo iDana Cup eDenmark. Le tumente ke ibe yindawo yokuzingela abadlali abavela kwiiklabhu ezidumileyo kwihlabathi jikelele. Iza kubanjwa kweyekhala kulo nyaka. Le nkqubo yezemidlalo ijolise ekuphuhliseni ibhola ekhatywayo kwiphondo leMpuma Koloni. Eli qela lifumene ithuba lithathe inxaxheba kwitumente yeDana Cup nakulo nyaka, kwaye lize neziphumo ezincumisayo kunyaka ophelileyo. Eli qela iKeep Sport Development lasekwa ngonyaka 2018 kwaye linike ithuba kubadlali bebhola ekhatywayo badlale phesheya kolwandle. I'm definitely getting a lot of opportunities to keep active. Obviously Denmark travel, a lot of scouts. Obviously for all different countries, scouts are there, players are there. You can showcase your talent, TV, everyone will see basically what you can do. So yeah, it's just a good opportunity to showcase your skill. I do see myself making a place for myself in Europe, because I feel like I've worked hard and I'm still working hard to try to make that dream a possibility. And then also I want to just get out of South Africa so I can get my family can live a better life. Nabaqeqeshi bachulumancile ngendlela abadlali bazololonga ngayo. Okwangoku xa sisiya asifuni u-expecta kakhulu. Because nama ndifuna ubafaka under pressure lamakhwenkwe, so as long bayile phana and then ba-enjoy into ebalulekileyo kufike ba-enjoye. Le tumente yeDana Cup iqala ngomhla u-22 iphele ngomhla u-27 kunyanga kaJulayi. NdinguZolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Iqembu lekhilikithi labesilisa lase-New Zealand liqhubekile nokuhlabana kwi-test yokuqala emdlalweni wayo neNingizimu Afrika eBay Oval eMount Maunganui. Kwi-innings yokuqala ama-Black Caps abehamba phambili ngama-runs angama-431 ngemva kokuthi-ke iNingizimu Afrika ifinyelele engama-82 osukwini lwesibili. Phambilini-ke amaKiwi akhishwe esenze ama-runs angama-511 nalapho-ke uRakin Ravindra eshaye ngama-240 wawo. Nanka amazwibela lomdlalo. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Mbukeli, usuke wababona abantu abagcwala bathi imfi einkundleni lapho besuke bemenywe khona osombusazwe bezobanxenxela ukuvota, kodwa lelo qembu bese ligcina lingenzi kahle okhethweni. Sebeke babonakala kabantu eindaweni ezahlukahlukene lapha abafike khona bayithathele khona izikipa nezinye izinto nje ezisuke ikhishwa amaqembu ezombusazwe, bajikeke bayihambele bangayithameli ngisho nenkulumo yomholi osuke ezokhuluma. Bavota kanjani kanti abantu baseNingizimu Afrika? Yini le eyenza bayibandakanye neqembu lezombusazwe, nanokuthi nje bafundiseke ngokwenele yini ngeyithinta ukhetho? Ukuthola kabanzi sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi, asikubingelele, sikwamukele ekhaya jikelele. Asibingelele Mamtshali, sibingelele ithimba lakho bese sibingelele nababukeli bakho. Solwazi, engabe yini le eyayidonsa abantu eqenjini nje elithile lezombusazwe, iqembu phela abayibandakanya nalo baze balivotele, basuke beboneni? Mamtshali, ayikho into eyodwa edonsa abantu badonsele eqenjini lezombusazwe. Ngoba kunamaqembu amadala okube nenkolelo ukuthi njengoba kuyiwona akhulula izwe, kufanele lawo maqembu lawo asupport noma axhaswe ngayo yonke indlela. Akuyona-ke inkinga seNingizimu Afrika kuphela, onke amazwe omhlaba aba naleyo nkinga ukuthi izwe okuyilona no iqembu lezombusazwe okuyilona elikhulule izwe livame ukuthi lithandwe ngabantu abaningi. Hayi ngoba mhlambe kukhona izinto ezinhle elizenzayo, kodwa ngoba kuyilona elakhulula izwe. Okokuqala lokho okwenza ukuthi abantu balithande iqembu. Bese-ke okunye kuba nabantu abalandela iqembu elithile ngoba kukhona iy'hlobo zabo eziseyikhundleni kulelo qembu. Hhayi ngoba lenza kahle, kodwa ngoba belandela iy'hlobo zabo. Bese kuba khona-ke abanye abalandela iqembu ngenxa yokuthi kunezinto mhlambe elizishoyo noma elizethembisayo okubukeka sengathi uma linganikezwa ithuba lingenza kangcono, bagijimeke bakulelo qembu lelo. Iqiniso ukuthi ayikho into eyodwa esingathi ilento le okuyona enza amaqembu athandwe. Ngeke ngakuveza-ke kwabanye ozakwenu ngathi ngisho ama-manifesto, i-manifesto uyayenza ngoba kufanele uyenze, kodwa i-manifesto akuyona ekwenza uphumelele ukhetho, ngoba kunabantu abakuvotelayo bengazi ngisho umusho owodwa kwi-manifesto ukuthi yini oyiphethe ku-manifesto noma yini equkethwe i-manifesto. Kube nabantu abazokuvotela ngoba bekuthanda noma bethanda iqembu, hhayi ngoba mhlambe belandela izinto ozethembisayo. Bakhona nabalandelayo Solwazi abalandela iqembu mhlawumbe ngoba bethanda umholi walo lelo qembu, kungakhathaleleke ukuthi bazi nokwazi ngemqulu nangenqubomgomo yalelo qembu. No, kuyenzeka impela dadewethu. Uma uthi nje umholi unogazi noma umholi izinto ayishoyo ilezi zinto abafuna ukuzizwa, balivotela iqembu bengazi lutho ukuthi limeleni. Noma ngabe lelo qembu lizobacindezela bazokubona emva kwendaba, kodwa bazobe sebelivotela. So ke kuyenzeka impela lokho ukuthi uma ngabe umholi weqembu, yingakho uthatha amaqembu amaningi uma eya okhethweni enze isiqiniseko sokuthi ubuso beqembu umuntu ongamethemba noma umuntu othandwayo, bese befaka ubuso balo muntu loyo. Hayi ngoba mhlambe besuke benenkolelo ukuthi iqembu lizokwenza kahle kangcono uma ngabe senikezwe ithuba, basuke benzela ukunxenxa abavoti ukuthi nangu umuntu okufanele nimvotele, ngokuthi bamthanda bagcine sebemvotele. Yile nto ke eyenza sikhale ngokuthi mhlambe indlela esikhetha ngayo kuyofanele sike sishintshe, kube ukuthi uvotela umuntu ungavoteli iqembu, ngoba abanye bathanda iqembu bangamthanda umholi walo, abanye bathanda umholi walo bengenandaba neqembu. So ke kuyahlukahlukana mamtshana. Sinokubona solwazi abantu bethi mboma kuyimbuthano yamaqembu ezombusazwe, kodwa kuyo leyo ndawo uma sekuvotwa ke kuhlwe emini sibe ncane kakhulu isibalo sabantu abalivotele. Kwenziwa yini lokhu? Ziningi izathu mamtshalo. Okokuqala nje kuba ukuthi kunabantu abawuthandayo nje umsindo, lapho kunomsindo khona uyobathola bekhona. Uma ngabe kuyiqembu elithile, uqembu A bakhona, iqembu B bakhona, hayi ngoba beyingxenye yalawo maqembu, bathanda nje umsindo, bayujabula, ngaba imculo, ngaba ukudla, ngaba yini. Kube khona abayela nje kuyothola izikipa, bathola izikipa, bajabule, bajabulele lokho, emva kwalokho bayihambele bayele emakhaya. Kodwa ke enye into mhlambe kufanele siyibheke, uma ngabe kunembuthano yamaqembu lokho kuthiwa ngamarali, akubona bonke abantu abangamalungu eqembu abaya kulawo marali. Kunabantu abaya khona abangewona amalungu eqembu, kube nabantu abaya khona abangakabi sezingeni lokuthi bangakwazi ukuvota, futhi ngendlela abangaphansi kweminyaka evumelekile ukuthi bavote. Kodwa ukuthi baningi labo bantu, istadium sigcwala impela, uze ube nethemba lokuthi uma sekuyokhethweni uzowudla umhlanganiso, kuthi uma sekuphuma izibalo uthole ukuthi azisho lento kade ulindele izoba yona, kanti kakade vele kunabantu abangakafiki esigabeni sokuvota. Kube nabantu abafikile esigabeni sokuvota kodwa abangabhalisile, nakuba bekujabulela kodwa abakwazi ukuvota ngoba abekho emqulwini wokhetho. Bese kuzoba ke nabantu ongebona nabaseNingizimu Afrika kodwa abalithandayo iqembu lakho abazoya estadium ngoba bekujabulela, kodwa hayi ngoba mhlawumbe bezogcina bekuvotela. Yingakho ke izibalo uma ngabe ubize irally kungafanele bese uyishaya isifuba uthi na kanjani ngizowudla umhlanganiso ngoba ngikwazile ukusigcwalisa istadium. Uma uthi khona ongakholwa lokho akabuze i-EFF. I-EFF isigcwalisa istadium ubone impela kanjani lizowudla umhlanganiso, uzoligcina liku number 3, kube i-ANC, kube i-DA kulona kwi-national. Kodwa ke izibalo zona ziyaqhubeka ziyakhuphuka kwi-EFF. Ngasho ngithi iyazama khona impela ukuthi inxenxa abavoti, kodwa hayi akufiki lapho abasuke belindele ukuthi izibalo zofika khona. Uma uzobheka isasasa abantu ababanalo uma ngabe iqembu linempidlango, njengoba kuzobe kwenzeka nje mhla ka-10 kuFebruary lapha eMabhida, ngiyacabanga ukuthi i-EFF izokwazi ukusigcwalisela lesa stadium ngoba isike yakwenza ngaphambilini. Kodwa lezo izibalo zobe zingasho ukuthi iqembu lizodla umhlanganiso ngoba bonke labo bantu labo bezolivotela, akuzukuba kanjalo. Ngike ngezwa ke solwazi nomunye ethi hayi yena uhamba noZuma uyomlandela noma angaya kuphi. Ungayichaza kanjani ke le ndlela yokuvota? No, iyenzeka leyo nto leyo mamtshalo, ukuthi kunabantu abalandela ubuso bomuntu bengabhekanga ukuthi ukuliphi iqembu. Kangangokuthi uma engaphuma aye kwelinye iqembu lezombusazwe eselivele likhona, bazohamba naye baye khona. Uma ephuma akha elakhe iqembu lezombusazwe bamlandele baye khona. Yingoba basuke benenkolelo kulowo mholi, hayi ngoba benenkolelo eqenjini azimbandakanya nalo. So ke leyo nto le iyenzeka. Uma nje sokwenza isibonelo ngomsholozi, umsholozi uyathanda. Ngiye ngibezwe nje abantu bekhuluma into engabambeki ngendlela bezama ukunikeza abantu imfundiso ze kuthiwe umsholozi unabalandeli KwaZulu Natal kuphela, okungelona iqiniso. Ngoba uma uya ko-Eastern Cape abantu bayamthanda, uya ko-North West, uya ko-Mpumalanga, zonke izifundazwe. Kungake ngokuthi inani labantu abamxhasayo noma inani labantu abamthandayo lingakanani esifundazweni, kodwa leyo ukuthi kuthiwe uthandwa KwaZulu Natal kuphela ayilona iqiniso. Uyakubona kwenzeka lokho njengoba esezimbana kanye nomkhonto wesizwe, ukuthi lapha asuke khona umkhonto wesizwe unabalandeli abaningi, hayi ngoba mhlawumbe abanye bekholelwa emgomeni yomkhonto wesizwe ngoba ayikakabekwa emphakathini kwazi ukuthi nansi imigomo amen, kodwa ngoba banenkolelo ukuthi uZuma ubuso be-MK bamlandela. So izinto ezenzekayo lezo, kuyenzeka abantu bathanda umuntu ngaphezulu kweqembu. Uke wezwa nangesikhathi kuzoyokhethweni luka 2019 kwathiwa uma ngabe behlanganisa izibalo zikhombisa ukuthi kunabantu abathanda uRamaphosa ngaphezulu kweANC. Kwaba khona ke izinkulumo ezasuka ukuthi ungamthanda kanjani umuntu ukudlula iqembu ngoba phela yilona iqembu lemkhuphulile, kodwa iqiniso ukuthi kuyenzeka lokho kube nomuntu othandwayo hayi ngoba kuthanda iqembu azimbandakanye nalo, into eyenzekayo. Manje Solwazi, njengoba ke kwachaza impela ke nasey'nkundleni zokuxhumana kujatshulelwa ke wayengumengameli wezwe uJacob Zuma, njengoba nawe ke usukhuluma ngodaba lwe-MK Party, ubona ukuthi leli qembu ngendlela abantu abalemukela ngalo nangendlela nje abantu abakhuluma ngalo kakhulu kakhulukazi napha ey'nkundleni zokuxhumana, ubona ukuthi leli qembu mhlawumbe kungenzeka ukuthi silibone livala ngehlahla okhethweni? Mamtshali, asike sibeke nje iqiniso dadewethu. Ngokubuka kwami okhethweni lwanonyaka alikho iqembu elizophumelela ukhetho ngoelethu, kodwa iqembu le-MK ngeqiniso lokuthi lizoba ngelinye lamaqembu azokwenza kahle kakhulu okhethweni lwango-2024. Uzobheka ukuthi ukwesekwa akade elisapota sonke lesikhathi ulona former president Jacob Zuma elibukeke liba nezinkinga. Inkinga ziqalwe lento yomdonsiswano ngaphakathi, lento yama factions. Kwase kuzoba ke nezinkinga ezinye ezikhona, ezinye zazo ezingaqalwanga ANC kodwa ngoba zenzeka ngaphansi kobuholi beANC zacasula abantu abaningi, okufaka phakathi indaba kagesi, bese kuba ke nalento ke yamathuba emisebenzi nayo yonke lento eyenzakalayo. Uzokhumbula futhi ukuthi ngeviki edlule kuthe uma ngabe kukhishwa izibalo zenkohlakalo kwakhombisa ukuthi iNingizimu Afrika yehlile kulokho ekade ikhona, kade unumber 43 yehla uzoba unumber 41. Kwabe sekuba ke nemibuzo ukuthi le New Dawn umengameli ayikhulume ngayo, umengameli Ramaphosa ayikhulume ngayo mengena iphi kanti, ngoba wathi mengena wathi uzolwisana nenkohlakalo. So ziba khona ke izinto eziphathekayo abantu abathi uma bezibheka bathi hayi no angeke, lezi zethembiso esinikezwe zona azifezekanga, asike sinikeze abanye ithuba. So ke ukuqhamuka kwe-MK ilona isupportwa uformer president uZuma esazi kahle ukuthi unabalandeli abaningi, lokho kuzoyilimaza i-ANC. Noma kungeyona yodwa ke futhi ezolimala, maningi amanye amaqembu ezombusazwe azolimala, ikakhulukazi KwaZulu-Natal okufaka phakathi iqembu le-IFP. Ngingomunye wabantu abasebeqagulile ukuthi i-IFP ibisethubeni lokuthi ingawudla umhlanganiso KwaZulu-Natal, kodwa njengoba sekune-MK angiboni kwenzeka lokho. Namanye amaqembu, ngiyezwa amaqembu afana no-DA athi wona ayakujabulela ukuba khona kwe-MK ngoba izokwehlisa kakhulu amandla e-ANC bese yenza umsebenzi wabo ube lula ukuthi uma sebehlanganise lo lwambimbi abahlanganisayo bakwazi ukuthi bayisuse emandleni. So ke ngasho ke dadewethu ngithi kuyiqiniso khona ukuthi amanye amaqembu ayaqhamuke athi uqhamuka isikhashana aphinde nyamala, kodwa uma ubheka indlela iMK eqhamuke ngakhona nakanjani izowaphazamisa amaqembu amaningi okufaka phakathi naliqembu elibusayo, iqembu likaKhongolose. Sesiphetha nje ke Solwazi nje qaphu kancane ngenxa yesikhathi, ubona ukuthi mhlawumbe ngabe sikhona yini isidingo sokuthi abantu bakuleli zwe bafundiswe ngezinto ezithinta ukhetho? Sikhona kakhulu dadewethu. Okubi ukuthi uhulumeni unciphise imali avame ukuyinikeza u-IEC, inhlangano engamele ukhetho, ngoba ngabe iyakwazi ukwenza lokho angeke izikwazi ukwenza ngoba ayimile kahle ngaseyimalini, kodwa umsebenzi okufanele bawenze ngokomthetho sisekelo. So ke umthwalo usemaqenjini, umthwalo ukuwena nami, umthwalo kubaholi bendabuko, umthwalo kubaholi bamabandla ukuthi abafundise abantu babo ngokubaluleka kwezombusazwe, ngoba noma ngabe usesontweni ezombusazwe zohlala zikhona. Sikhulu isikhala dadewethu, sonke kufanele sibambe iqhaza ukwenza ukuthi abantu bethu sibafundise bathi uma beyovota bazi ukuthi benzani, bangavoti ngemizwa, bavote ngengqondo. Sibonge kakhulu Solwazi ngesikhathi sakho, sikufisele nje nosuku oluhle, hlezi kuyintokozo ukuthi sixoxisane kanye nawe. Ngiyabonga kakhulu nami Mtshali, nawe kanye nababukeli bakho, sengathi ngaba nosuku oluhle dadewethu. Sibonge baba. Lowo ke mbukeli bekuwuSolwazi uBheki Mngomezulu, besixoxa naye ngendlela abantu bakuleli zwe abathatha ngayo inqumo uma ngabe ke beyovota. Njengamanje ke mbukeli sothi nje qhu ngapha ngaseyitolo, sizobuya emva komzuzwana.